vakasausau vua na Kalou. Kalou cecere, noda Kalou. Taura tale nomu idabedabe. A yalo na Kalou. Koya e lotu vua e dodonu me lotu vakayalo ka vakaidina. Yalo na Kalou. God is spirit. Those who worship him must worship him in spirit and in truth. Yalo na Kalou. Au via vunau ena yakavi nikua, bau lotu. Tukuna vei koya e yasamu, bau lotu. Ya dau, ratou dau veiwalataka tu mai Gau ya. Na vosa ya. Dua ga e via jiva vakalailai nona veivosaki. Ratou dau tu sara, bau lotu. Sega ni macala ratou lotu tiko se sega. Ia, da vakavinavinaka. Tukuna tale vei koya e yasamu, partner, bau lotu. Bau lotu, bau lotu mada. Au mai tataunaka ga ena yakavi nikua, otioti ni vunau, meu mai tataunaka ga vei kemuni. Meu mai tataunaka ga oqo na lotu. Vakadeitaka o Jisu ni rawa ni qaravi na Kalou ena dua tale na vanua. Ia, me qaravi ga vakayalo ka vakaidina. Emeni. Kena ibalebale, dolava tu o Jisu, lotu AOG, se o Kavitu, se o Katolika, se lotu cava, se o Wesele, e dola tu ya, ia mo qarauna ga, mo lotu i kea, mo lotu vakayalo ka vakaidina. Vakasausau mada i kea. Me vakayalo, dua ya, vakayalo, kena ikarua, me vakaidina. Me dina na lotu. Na lotu dina, tekivu vei Jisu, me vagolei vei Jisu, me uto ni lotu o Jisu, me cava tale ga vei Jisu. Vakasausau tale i kea. Kila na cava kemuni na wekaqu, e moturiki ena yakavi nikua. E dua ga na mataqali lotu e vakasaqara tiko mai na Kalou. Sega ni vakasaqara o koya na lotu Wesele. E sega. Sega sara ga. Kila tiko na tikina e 23 ena Joni wase 4. Au tukuna yani vei keda na tikina e 24, na tikina e 23. Ia ena lako mai na gauna, sa qai yaco mai, ena lotu vakayalo ka vakaidina vei Tamada ko ira sa lotu dina. O cei e lotu dina? Koya e lotu ga vakayalo ka vakaidina. Nikua sa dua na ka levu, issue levu e tiko oqo ena vuravura vakayalo ni lotu i Viti, na veidusi. Kemudou cala, keitou donu. Vaka tiko ya na ivunau sa lako tu qo. Isa, na wekaqu, kila na lotu dina, o koya ga e lotu vakayalo ka vakaidina, se matalotu cava ko lewena, ka ga e vinakata o Jisu, ni vakasaqara tiko o Tamada e dua e lotu, me lotu vakayalo ka vakaidina. Tukuna vei koya e yasamu, na lotu, na lotu ga vakayalo vakaidina. Koya ga e lotu dina. Koya ga na lotu dina. Vakasaqara tiko mai o Tamada me vaya na lotu. Saqara ko Tamada me vaka oqo ko ira sa lotu vua. Na wekaqu, sega ni vakasaqara mai na Kalou lotu Wesele. Sega sara ga ya. Sega sara ga. Sega. Sega ni vakasaqara mai na Kalou lotu Kavitu. Sega. Sega ni vakasaqara mai na lotu na Kalou, lotu AOG, Pentecostal churches, New Methodist, All Nation, Kingdom, kei na veimataqali lotu sa tu qo. E sega, sa soli vei keda na galala. Ia na ka dina sara, koya e vakasaqara ga mai, o cei e tiko na AOG, e lotu vakayalo ka vakaidina. O cei e tiko na lotu Wesele, e lotu vakayalo ka vakaidina. E sega ni vakasaqara mai o koya o cei e talatala. O cei e bete? Sega. E vakasaqara tiko mai o koya o cei? Lotu vakayalo ka vakai. Au mai tatauna ga vei kemudou e Moturiki, dou bau lotu. Tukuna tale vei koya, tukuna tiko mai na kai Vanua Levu ya vei kedatou na kai Lomaiviti, meda bau lotu. Tukuna, tukuna, tukuna vei koya e yasamu. Tukuna, tukuna tiko mai na gone ni Vanua Levu ya vei kedatou na wekana qo, Lomaiviti. Dou bau lotu. Emeni. Maroroi na lotu. Maroroi na lotu. Ke via maroroi na lotu, ia na lotu me vakayalo ka vakaidina. Sega ni ka ni valenilotu. Sega ni ka ni tuvatuva, sega ni ka ni vakarairai ga se ka ni veiqaravi na lotu, sega. Na lotu e vinakati tiko me vakayalo ka vakaidina. Kemuni saka na gone turaga na Ratu, ke via bula nomuni vanua, ia na lotu eke ni raica ni dou yadrava na turaga ni vanua, na lotu me caka me vakayalo ka vakaidina. Emeni. Emeni. Vakasausau i kea Moturiki. Vakasausau. Sa kunekune dredre na ka oqo. Kunekune dredre. Na karua ni Timoci wase e 3 tikina e 5, e vaka toka oqo o Paula vei Timoci. Timoci, ena yaco sara na gauna e muri, ya na tikina e 1. Sa na basika mai kina eso na itovo vata oqo. E vakatukuna mai eso na itovo. Qai dua na itovo e biuta mai e lauti au. Qai tukuna o koya, sa nodra ga na lotu vakarairai. Lotu vakarairai. Sa sega vei ira na kena dina. Ia, mo lako tani mai vei ira era sa vaka oqo. Au kerekere, Moturiki, ni sa lako tani mai ena lotu vakarairai. Vakasausau tale mada i kea. Na lotu vakarairai, gauna ga o vakaitavi kina na caka masumasu, o lai tu sara tu i kea. Caka masumasu sara tu. Koya na vo ni gauna tale veimasu, cakacaka na veimasumasu na veimataka, sa o yali tale tu. Laurai tiko Moturiki, sega? Tiko Moturiki? O, sa nomudou na tiki ni Vola Tabu oqo. Sa nodra ga na lotu vakarairai. Vakacava na matasere? Gauna ga ni dua na lotu vula vou na ka kece, sinai na matasere. Da lotu vakalala toka o keda, lala tu. Se cava? Lotu vakacava ya? Vakarairai. Tukuna tiko o Paula, dro tani mai kea, lako tani mai kina, bau lotu. Tukuna vei koya sa bau lotu. A rauta na lotu vakarairai. Emeni. A rauta sara ga. Sa tukuna tiko o Paula qori na irairai ni lotu ena lako ena gauna oqo. Ni kila tiko na Tamada, sega ni mai raica o koya dauvunau cei tale, mai vakasaqara tiko o koya e dua me lotu vakayalo ka vakaidina. Koya na lotu oqo me mai vakadewataka tiko o koya ena matanitu ni Kalou e vuravura. Me vakadewataka o koya ena loma ni Kalou me yaco tiko na vanua oqo. Ya na inaki ni lotu e tu oqo. Na lotu oqo me kacivaka tiko na matanitu ni Kalou e Moturiki. Kena ibalebale vei keda sara ga na lotu, me laurai vei keda na irairai ni matanitu ni Kalou. Me caka na loma ni Kalou vei kemudou na turaga ni vanua. Me caka na loma ni Kalou, sega ni lomamudou. Kemudou na qase ni lotu, caka na loma ni Kalou. Kemudou na qasenivuli, kemudou na vakalesilesi vakamatanitu, me caka na loma ni Kalou. Ke via bula na vanua oqo, ia mo dou lotu me caka na loma ni Kalou. Emeni. Me caka na loma ni Kalou. Na lotu Wesele, koya e solisoli mai ni Kalou ena vanua oqo. Ni rogoca. 12 ni Okotova, 1835. 1835. Na 12 ni Okotova na Siga Tabu mai qo. Macawa mai qo, macawa ni veivakalotutaki. Macawa mai qo, lotu Wesele. Vakananumi tale ga kina na cabe ni lotu. Ia sa yabaki 190 na cabe ni lotu Wesele. 190 years. Da vakavinavinaka ni se maroroi tu ga qo. Sa mai vakalewai. Sa dusi vaqo, sa dusi vaqo. Lotu Wesele, toka ga. Kila tiko o koya, qo na isolisoli e kauta mai na Kalou i Viti qo, me vakararamataki Viti. Na gauna qo, koya ga sa vosa tiko ena vei issues kece dau tubu mai, raici ira ga na qase ni lotu Wesele, era vosa toka ena matanitu me vakadodonutaka toka na ilakolako ki na matanitu. All churches, they keep silent. They can't speak. Raica tiko na lotu Wesele. Koya na isolisoli Kalou ena vanua oqo. Sa ra maroroya mai ena dua na gauna balavu, 190 na yabaki. Sa maroroi, sa cici tiko mai. Sa cici tu mai. Sa ra mai buturaka sobu. So era sa beca sara ga. So era sa vosataka. So era sa kaya sa cala. Na wekaqu, sa toso tiko ga oqo. Baleta the Holy Spirit is moving with the church. Sa da donumaka e dua na gauna ni maroroya. Meda cibitaka na isolisoli qo na kawa iTaukei. Vakavinavinaka, vakavinavinaka ni da sa lotu tiko. Dou maroroya. Ni oni sa maroroya na lotu vua na Kalou, ena maroroi kemuni na Kalou. Maroroi kemuni. Au lakova e dua na tabacakacaka, dua na koro. Na nodratou, na ka sa tu vei iratou, Ratou lai estimate-taka o ratou na tabana ni teitei, 3.5 million. Ka sa tu vei iratou. Nodra na itabagone, e bosei ga mai na Bose Vula Vou, ka ra sa qai cakacakataka. Sa yaco me ra sa lai cakacaka ga i kea. Ra tu ga ena koro, oti ga na gunu ti, ra lai cakacaka i kea, dua na tamata, 150 na dola, dua na macawa, lai cakacaka tu. Ya na vanua yaco kina. Ia qo na ka au raica. Qo na ka au raica. Na laveti cake ya, e sega ni dua na lotu cava ga e qiri kena lali, o koya ga e bera, sa sega na nona idabedabe i valenilotu. Kei ra soso yaqona toka mada ga. Sa qiri ga na lali, sa biu sara ga, e lala sara ga ya, era sa sasaga lotu. Au jivola me vaya na veikorokoro e Viti. Vakacava Moturiki? Dau qiri na lali e cava? Caka ga. Raici ira na gone era sa tukuna mai. Ke bale era raica tiko na ka qo, ni ra na qase mai qo era vakamurimuria, era nanuma ga ni donu tu na ka ya. Isa, au sa vosa vakaveiwekani vei kemuni. Ni bau lotu. Ke sa caka tiko ya, sa bera tiko na lotu vakayalo vakaidina. Sa bera ni vakaidina na lotu, sa bera, sa bera. Sa bera. Na koro ya, sa vaka tu ga. Era kana vata ni siga ni sucu, e 20 ga mai na dola dua na vuvale. Ra qai kana vata tu ni siga ni sucu me lako vata wasea, sa lako tu ga mai kea. Na ka ni lotu kece, sa qarava tu ga na isoqosoqo ya. E dua na ka talei, baleta na cava? E dua na ka era sa cicivaka, era lako, era lai lotu. Vukelulu, otioti ni Vukelulu, e dau siga tu ni nodra lolo masumasu. Lako ira na vuli, lako ira na cakacaka. O ira kece era tiko e koro, yaco vei ira na gone, i valenilotu kece ena mataka lailai. Valenilotu, ra qai lolo tu. Lagalaga sere, masumasu, Bible study, mai na yacova na 12. Ya na ka e tarai ira tu mai. Ra dau lako yani e veiyasai Viti me ra lai vakadigova na ka kece. Au qai dau kaya, rawa ni o ni lai vakaraica na ka kece ni vakataroga. Ke o ni sega ni cakava na ka oqo, mo ni qarava na Kalou, mo ni lotu, ena sega ni rawa ni o ni rawata. Moturiki, keitou sa vakarau lako. A cava dou na cakava mo dou laveta kina na nomudou vanua mai na vanua dou sa yaco tiko kina oqo? Dropout sa levu tiko. Vakacava kemudou? Vakacava na dropout kei ira na lai cakacaka? Vakacava tiko? Vakacava tiko? Vakacava tiko na dropout ke? Biu vuli dole, Form 7 ga i na koro tale. Vakacava tiko ki Moturiki? Toso tiko na vuli se sa tao tiko? Ke tao, ni rogoca, kena iwali na lotu. Kena iwali na lotu, au mai tataunaka ena yakavi nikua. Dodonu meda lotu. Emeni? Ni lotu, ni lotu. Sa qiri ga na lali, veiusuusu i valenilotu. Sa qiri ga na lali. Kemudou na veimatalotu, gauna nomuni lotu, ni lako, ni kakua ni tiko i vale, ni lai qarava na Kalou. Ya ena ivurevure sautu vei kemuni. Ena ivurevure ni vinaka. Ena basika kina na vakacegu. Sautu marau ena vanua oqo. Tatadoladola na mata ni katuba tasogo. Dou lotu ga, dou lotu, dou lotu. Rawarawa. Sega ni lai vulici tale mai. Ni sa rogoca ga oqo, ni muria, ni cakava. Ena tadola vei kemuni na mata ni katuba. Na mataqali lotu sa tu oqo sa o koya tu ga ya, e? Kemuni na veiwekani, kakua ni muria na sala. O yau, au Sunday school teacher. Au Sunday school, au mai kerei tu meu lai qasenivuli vola Siga Tabu. O yau sa mateni sara tu ga. Sa mateni sara tu ga, au sa mai kerei. Baleta na o ira kai loma. Mixed blood, ra kai loma na vanua au kerei tiko kina. Sa ra mai kerei au tu niu kai Viti, sa mani caka Sunday school. Ni oti Sunday school ga, o yau mateni tiko ga. Siga Tabu, ra lako mai na gone. Ei, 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 caka na Sunday school. Au tukuna tu mai lomadru, sega, sega, sega na Sunday school nikua. Baleta niu hangover tu mai na bogi. Keu sa caka Sunday school, rogoca tiko, rogoca tiko. De so e caka lotu tiko, e vaka sara tu ga na nomu itovo. Niu sa caka Sunday school, gauna ga qiri kina mata ni lali, oti na Sunday school, o yau i tuba tale. Vodo basikeli wavoki. Three quarter, vodo basikeli wavoki. Sega niu lotu. Ia au qasenivuli vola Siga Tabu tiko. Siga Tabu ni gone, o, vakarau ira na gone. Ra caka vana itavi. O yau mateni tiko. Ia au nodra qasenivuli. Sa sega tale ni dua. No choice, no other choice. Baleta sa ra kauti au ga i loma, ra qai dui yali tale tu. Au sa qai mai cakava tu na ka ya. Au kalougata ni a qai noqu bula ena nona serauni au na rarama ena dua na mataka ya. ka 14 ni Okosita, 1965, koya qai veisautaka noqu bula. Au sa qai raica kina sa dua na ka vakaloloma na tamata au sa raica tu yani oqo, na mataqali vakarau ni lotu sa tu oqo. Mai na siga oya au sa kaya sara ga vua na Kalou, Turaga, o yau meu tamata dau lotu. Au sa qai bulia cake na neitou matavuvale, keirau Radini, me keirau dau lotu. Keirau veikeve vakabalavu me qai lai caka na masumasu ni Siga Vakarauwai ni bogi. Keirau veikeve vakamataka lailai ni Siga Tabu me keirau sa lotu, keirau sa lotu, keirau sa lotu. O yau lotu Wesele, o Radini e lotu Kavitu. Sa qai au saga tiko mai lotu Wesele, sa qai sega ni rawa tu. Baleta niu mateni tiko mada ga o yau, au qasenivuli ni Siga Tabu, sega ni rawa ni raica o koya e dua na rarama vei au. Na gauna au sa veisau kina, au kaya tiko oqo na vinaka ni dua sa lotu. Gauna au sa veisau kina, au qai tukuna vei Radini, qai lewai koya yani keri. O yau na rarama au sa raica oqo, au sa lako i ke. Au sa lotu Wesele, au sa solia noqu bula vei Jisu. Au sega ni soli bula ena dua na veivakalotutaki vata oqo. Sega tale ga ni dua e tuberi au. Sa veisau ga noqu bula. Qai lewai iko. Qai Kavitu tiko yani o iko, qai Kavitu. O yau sa lako i ke. Sa rau tiko vinaka sara ni rau sa sota kei Jisu oqo. Loma ni rau rumu ga. Koya na veisau ya. Oti ga e rua na Siga Tabu, tolu na Siga Tabu, au raici Ana, sa Ana kina ya. Sa bera ni o Radini. Sa vakaisulu tale ga mo Ana. Au sega sara ni via vosa. Au sa vagaluya, au sa marau niu raici koya sa veisau mai. A veisau nona isulu, keirau sa tayabe vata sara ga. Niu sa lotu. Niu sa qai lotu. Niu sa qai tauri Jisu. Mai na siga oya me yacova mai oqo, keirau dau vakavinavinaka vua na Turaga. Turaga, vinaka vakalevu nomuni solia tu vei au na yalo ni dau via lotu. Baleta na gauna au sa tekivu lotu mai kina, au qai raici ira na qase lotu, Dauvunau, caka na lotu, era gunu yaqona ga. Caka na lotu, era tiko i ke. Au sa qai tukuna e lomaqu, Turaga, au sega ni via tautauvata kei ira. Sega ni via muria na nodra ivalavala ni bula. O yau meu sa lako yani meu qaravi kemuni. Mai na gauna ya me yacova oqo, sa bera vakadua ni lutu na ivakarau ni katakata ni noqu dau via lai lotu vua na Kalou. Isa, au vinakata meu tukuna, meu tukuna edaidai. Au sega soti ni dau tukuni yalo vakalevu. Ia au sa via tukuna tiko e dua na dina oqo. Baleta o keda eda sa mataboko mai. Sa kena ivakadinadina oqo, sa lala tiko na valenilotu. Emeni. Okei, au sa tinia tale e Vunau lekaleka. O iko sa bau rogoca na cava sa yaco yani vei iko oqo? A cava sa yaco yani, na message cava? Bau lotu. Emeni. Sa gauna ga ni lotu, lotu. Lotu vakavuvale me caka. Kemudou na qase, au sa dau vunautaka, kua ni o gasa yawa tiko nomu lotu. Sega sara ga ni o bau cakava e dua na lotu i vale, qai via lai caka lotu tiko i valenilotu, se o lesu tale e dua na tabacakacaka o lai caka lotu kina. Kua! Cakava rawa mada i vale, waqara nomu icabocabo ni soro, kua ni o gasa yawa tiko. Emeni. Emeni. Me rogo na sere, me ra bula oqo, dou cakava ya, dou rogoca. Ke dou cakava, koya na ka e tasogo tu oqo, koya na vuli torocake, koya na rawa cakacaka e tasogo tu oqo, ena tadola, ena vica wale ga na gauna oqo, dou sa na raica sa na tatadoladola. Sega li ni o vinakata ya? Au tinia. Au via tukuna vei kemuni na yaga ni lotu. Yaga ni lotu. Dua. Au via tukuna vei kemuni na wekaqu. O Jisu ena vakalougatataki iko baleta e nona na lotu. Nei Jisu na lotu na wekaqu. O koya ena raica mai na tamata e lako mai, mai lotu, o koya ga. Ena dela ni vatu oqo, Pita, au na tara kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu. I will build my church. O yau ga, au na tara na isoqosoqo lotu. Ni rogoca, ke sa nei Jisu, o koya tu vua na kalougata ni ka kece ga e tu oqo. Koya na iVakabula, koya na vakabulai iko. Emeni. Lotu, lotu, lotu. Jisu e nona na lotu. Laiva vua me tara na lotu. Ni via vakacacana o Paula na isoqosoqo lotu, lako mai o Jisu. A cava o sa vakacacani au kina? O iko. O iko, vakacacani au. Tukuna o Saula, o cei saka o kemuni? O yau o Jisu. Tara tiko na lotu, vavakoso lotu, vakamatei ira tiko qori, qori o sa vakamatei au tiko. Raica mada na bibi ni lotu nei Jisu. Au kerei kemuni ni yalovinaka. Ke sa qiri na lali, da vakusakusa, baleta o Jisu e nona na lotu, da lai qaravi koya ki kea. Emeni. Kena ikarua, rogoca, na yago i Jisu, matai ni Korinica wase 12, ena tikina e 27. Rogoca, na lotu na yago i Jisu. Church is the body of Christ. Kua ni o vakamavoataka, kua. Koya oqo na yago i Jisu. Emeni. Maroroya, vakamareqeta na kena vinaka taucoko. O rawa ni o solia mo qarava kina na lotu nei Jisu, baleta na lotu na yago i Jisu. Matalotu cava o lewena, qarava vakavinaka sara. Emeni. Qarava vakavinaka. Se o talai vunau, se o veiqaravi na bose, se o qarava na italatala, qarava vakavinaka. Na lotu e nei Jisu, na yago i Jisu. Vakasuluma vakavinaka. Vakasuluma vakavinaka na lotu, na yago i Jisu. Cakava na kena cecere duadua. Na ka o rawa ni cakava. Raica qo, kena irairai tu qo. Kena vakasulumi na yago i Jisu, na lotu. Ena caka vakavinaka na kena bolabola. Caka vakavinaka mai ra qori. Vinaka vakalevu, vakasausau mada vei ira era vakaitavi ke. Vakasausau. So e ga vinaka sara tu ga mai keri. Sega sara ga ni via solia, vakavinavinaka na nomuni veiqaravi, ni biubiu mai nomuni koro. Ni vinakata me tarai cake na lotu nei Jisu, na yago i Jisu. Ni maroroya. Gauna vou sa biliraki keda qo, sa beci na lotu, mo ni kila, e sega tale ni dua na vulagi dokai vakamatanitu, vakayasana, vakavanua, me na tautauvata kei na vulagi dokai sa lako mai qo. Vakasausau mada kea. Baleta e kau tiko mai qo ko taukei ni lotu. Na ivunau e lako tiko yani qo e sega ni tiko na matanitu kevaka e lako mai ke. Se o cei na vakalaisisi vakamatanitu, me yacova sara kena ivakalaisisi cecere, e sega ni tiko kina na ivakavuvuli ko e lako tiko yani qo. Sega. Ke lako mai ke o ratou na laisisi vakayasana, ratou na Lomai, Lomaiviti. Sega, sega ni tiko vei iratou na ivakavuvuli mo ni bula kina. E tiko ga ena lotu na ilesilesi, na vulagi dokai cecere. O ira na ilesilesi ni lotu era lako mai nomudou vanua. Baleta ni ra butuka mai, e kalougata, e lagilagi na yavadra, era kauta voli na itukutuku vinaka ni veivinakati. Emeni. Ke bale lako mai na ivakalaisisi vakalotu, ni qai dau nanuma, baleta ya na lotu nei Jisu. Tu kina na blessing. Blessing. Tu kina na blessing. Dua tale, ni qai maroroya na lotu, baleta na lotu e iyau levu duadua ena nomu tiko qo. Not your money. Not your fiberglass boat. Not your good home, your good house. No. Na lotu. Matai ni Timoci 6:6. Sa iyau levu na lotu. Ni raica o Paula na ka kece. Koya turaga ni veivalu. O koya tu vua na ka. Na qaqa na ka kece. Raica o koya na ka kece. Qai laveta cake. E iyau levu duadua na lotu. Kemuni na gone turaga na Ratu, ni qai maroroya, e iyau levu duadua ena nomuni vanua oqo na lotu. Sega ni matanitu, sega ni vanua, na lotu e iyau levu duadua. Emeni. Kemudou na turaga ni vanua ena veikorokoro, ni maroroya na lotu, baleta na iyau levu duadua. Sega ni nomudou lisi, sega ni dua tale vanua, sega, na iyau levu na lotu. Dua tale. Na vuna au tataunaka tiko vei kemuni na lotu qo. Baleta na lotu duadua. Lotu duadua. Sega ni vuli. Sega ni cakacaka. Sega ni bisinisi. Na lotu duadua. E yalataki kina na ka ni bula oqo kei na ka ni bula sa bera mai. Vakasausau tale mada kea. Bau lotu. Bau lotu. Mo lotu, baleta, Matai ni Timoci wase 4 tikina e 8. Jim, vosa o Paula vei Timoci. Timoci, vakaogai iko ena lotu. Vakaogai iko ena lotu. Kila na ogaoga vakavuravura, koya na vakamau, koya na siga ni sucu, birthday party, na ka kece, na bulubulu, ka kece qori. E yaga, ia e yaga vakalailai. Vakalailai. Vakavanua levu eratou dau tukuna mai Saqani, vaqisi, vaqisi. Tukuna vua, vaqisi. Mai Naitasiri e vakalada. E vakalailai, e yaga tiko qori. Nomu lako ina tevutevu, e yaga tiko. E rogoca, ni ko lesu mai na tevutevu, dua ga mai yamu lolo, e se yamu iubi. La mai, mai kakase tale. Ratou sini auta eda aura tu ya, ratou qai levu aura tu wase, o itu qai lailai. Se cava? Io. Lako na somate, dua ga mai yamu tini magiti lailai. Dua ga ena dalo. O lesu mai o na vosavosa. Baleta kemudou dou lako vata, iko raica toka na wasewase sa lako ya. O iko mai tukuna tale vei iratou i valevu. A sini vinaka lako vata iratou a lewe ni mataqali qo. Turaga ni mataqali ga e levu a ena. Tida a yauta mai qai levu a ena. Ena vatu ya na kena vosavosa. Ni rogoci au. Ni ko sa lako i lotu. Rogoca, ni ko sa lako ga i lotu, e yalataki kina na bula oqo kei na ka ni bula sa bera mai. O, vakasausau mada e kea. Mai vei? Mai vei? Mata cakacaka cava tale e tiko e vuravura oqo? Ena solia vei iko na kemu isau ni ko cakacaka oti. Kemudou na qasenivuli, kemudou na tabana ni bula, na nasi, se na vakailasilasi cava tu oqo. Vuravura, Viti, na mata cakacaka cava ena solia vei iko na kemu isau ni ko cakacaka oti kina? Mo kaya vaqo o koya. Qori. Koya qori, e baleta na bula oqo, e baleta tale ga na bula sa bera mai, nomu mai cakacaka vei au. Sega vakadua, e galu na matanitu lelevu o vuravura, sega ni tukuna vei iko na ka oya. Tukuna tale ga o Jisu, o koya e biuta na nona vale, biuta na nona vale ena vuku ni yacaqu kei na itukutuku vinaka, ena yadrau na bula oqo, e muri na bula sa bera mai. Biuta nomu vale, lako i lotu. Biuta nomu vale, lako i lotu. Ke se bera tiko na wekaqu, cakava. Baleta na cava? Kila na cava? O cei me lagasere tu me qai saumi? O cei? O cei me bobo me masu toka me qai saumi? O cei me tu ga mai cake ya me vosa tu mai qai saumi? Kila ni o dabe i valenilotu, lako ena vanua ni cakacaka mo qai lai dabe. O na saki. Baleta ni o dabe, me qai saumi iko tu o bose na dabe, sega ni rawa. Ia na nomu lai lotu, rogoci au, ni ko biubiu mai vale mo lai dabe i valenilotu, rogoca, nomu dabe toka ya, o saumi tiko. E tukuna o koya, biuta ga nomu vale, lako ki kea, yadrau, yadrau, sau levu. Sega ni dua e rawa ni sauma e vuravura oqo, sega ni rawa. Ia mada ni o lai dabe toka ga. Sega ni o veiliutaki. Sa laga na sere, Jisu sa wekada dina, tu cake o lagasere, o saumi tu. Tukuna vei koya o Jisu, ei, ei, o iko ni ko lagasere mada ga Jisu sa wekada dina, e saumi. Saumi. Mata cakacaka cava e sauma ya, sega ni rawa i vuravura. Lai lagasere vei vanua ni cakacaka o saki. Koya oqo sega, o lagasere, dabe, vakavinaka sara tu ga. Lagasere tu ga. Sa o saumi, yadrau na bula oqo. Baleta na cava? Tukuna o Jisu, ke o biuta nomu vale ena vuku ni yacaqu kei na itukutuku vinaka, yadrau eke, e muri na bula tawamudu. Totoka. Emeni. Dua tale. Kua ni o beca tiko na lotu, bau lotu. Emeni. Na iotioti ni veiqaravi e caka vei iko na cava? Sevusevu. Qaloqalovi. Na cava? Otioti ni ka ena caka vei iko. Sa oti kece na ka, sa qai o lai lotutaki tu. Vakasausau i kea. Raica mada na kena muri iko tu na lotu kei na kena yaga. Mo mai lotu, mo mai lotu. Baleta ni otioti ni ka o na talaci kina e vuravura oqo, o na talaci ena dua na lotu. Keimami qai tagi vakamalotu yani, isa sa lako ka. Sa vinaka sara ga me liu yani. Ia e veitalia nomu vakatubura rawa, e caka ga kemu lotu. Io. Ia keimami sa na vosa muri yani. Ia sega, keimami lai lagata ga na sere e ruku ni nomu kisi ni mate. Keimami lai regu tu yani vei iko. Iko sa sega ni kila. Ia raica mada na bibi ni lotu. E caka na lotu me baleti iko. Vakasausau tale kea. Vakasausau tale kea. Kua ni o biuta. Lotu, lotu. Baleta ni o na lai mate vaqo, keimami na qai lotu yani. Veitalia o sa sega ni kila. Veitalia o sa sega ni kila. Rogoca, nanuma sara tiko qo. Isa, au sa marau. Baleta niu lotu tiko qo, niu na qai mate, meu davo ena kisi ni mate, era na qai sere tu. Era talaci au kei na sere, era kidavaki keimami au tale mai ena sere mai cake. Vakasausau i kea. Lotu, lotu. Sega ni sere ni cumu. Sega ni sere ni cumuta. Tautauvata caka vei Fiji vei koso, e? Caka na veibulu ya, tamani sere ni cumu vakaitamera e lako tiko kina. Ia na galala sa tu qo. Io iko, bau lotu. Emeni. Emeni. Otioti ni vunau, Moturiki, lotu. Sa kena iotioti qo ni point. Ni rogoca. Ni rogoca sara vakavinaka. Sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura qo e caka tiko mai lomalagi. Sega a siwa, sega a nunu, sega a tauvoivoi, sega a talitali, sega a vuli, Sega cakacaka. Sega tale ni dua na ka e caka tiko e vuravura oqo e caka mai lomalagi, e dua ga na ka. Na lotu ga vua na Kalou. Vakasausau tale mada kea. Ya na vuna au tukuna tiko kina vei keda na Vakatakila wase 7 tikina e 15. Vakatakila wase 7 tikina e 15 na wekaqu. Sa yaga vakalevu sara na lotu. Baleta koya ga oqo eda na lai cakava tiko mai lomalagi. Koya era sa tiko kina ena mata ni tikotiko ni Kalou, a ra sa qaravi koya ena siga kei na bogi e nona vale ni lotu. Ia ena tiko vata kei ira ko koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga. Au vakasaqara na iVola Tabu, qai sega na community hall. Community hall e tiko qo, e? Dau levu na gauna e sinai na community hall ena soqo ena Siga Vakarauwai, e lala na valenilotu ena Siga Tabu. Dina? Dina? Ni veisautaka. Ni veisautaka. But there is no community hall up there in heaven. Levu vei keda qo e matau tiko ga na olo. Na vale ni soqo. Matau tiko i kea. Bose vakoro totolo i kea. E? Bose vakoro totolo o koya. Lai dabe vici suki toka, wawa tale tu. Io. Ia na gauna ni lotu, yali sara tu o kemudrau. Kua ni o cakava tiko. O lomalagi e sega kina na ka o vinakata tiko qori. A lako ga i lotu i lomalagi. Tukuna tale vei koya. O lomalagi e caka ga kina na lotu. Caka ga kina na lotu. Caka ga kina na lotu. Emeni. Lotu, kena karua kana, kena katolu gunu. Lotu, kana, gunu. Tukuna vei koya e yasamu, o iko na lai kana, lai gunu i lomalagi. Tukuna vei koya. O iko tamata, ni ko tu cake i ke. Tamata, o na kana. Sega ni o agilosi, agilosi ga sega ni kana. E vakacava kemudou Lomaiviti, kemudou cava? Tamata se tevoro? Sega ni dua e tu cake i ke lai tevoro, sega. Sega ni dua e tu cake i ke lai agilosi. Ni o tu cake i ke o Iliesa Koroi qo, ni na tu cake, Iliesa Koroi ka dina sara tiko ga. E soli ga vei au e dua na yago vou meu lako kina. Qai tukuna na iVola Tabu qo, lotu, oti na lotu, qai vaqo. E sega tale na via kana, se na via gunu mai kea. Ni na vakani ira na lami, rogoci au. Nomu qarava tiko na veika eso me baleta na lotu. Nomu kauta mai na ika, na tavioka, na ka kece mo qaravi ira na tamata ni Kalou. Rogoci au. E lekaleka ga. Mai kea, e balavu ni ko lotu. Ia sa veivakani o Jisu Karisito. Vakasausau mada i kea. I ke, sau levu na kakana, sau levu, lako i Ovalau qori, sa sau levu sara ga na kakana. Se cava? Sau levu. So na gauna e lailai, ni da kana vaqo sa lailai. Ia mai lomalagi, free chow, full chow. Tukuna vei koya e yasamu, mai lomalagi, free chow, full chow. Vakasausau tale mada i kea. Au tataunaka tiko vei kemuni na yaga ni lotu, na vinaka ni lotu. Sa yalataki kina na ka ni bula oqo, kei na ka ni bula sa bera mai. Mai kea, kana, free. Lai wilika na Vakatakila 7, 15, 16, 17. Ke o se bera rogoca, rogoca nikua. O na lai kana i cake ya. Oi mo qarava vakaidina i ke. Vakania na tamata ni Kalou. Vakani ira era mai qarava na lotu. Mai kea, sa na veivakani. Oti, sa qai tuberi keda o koya ki na mataniwai bula. Vagunuvi keda. Vagunuvi keda o Jisu Karisito. Kauti keda. Sa lai qaravi keda o koya mai kea. I ke, sa qaravi koya ena lotu, baleta e nona. Ia mai kea, ni ko yalodina i ke, koya na qai lai qaravi keda tu mai kea. Me tawamudu o Jisu Karisito. Ni yalovinaka. Kemuni sa na gone turaga na Ratu, au sa mai tataunaka. Ke dua na ka o ni vakabibitaka ena bose vakoro, ni vakabibitaka ena bose ni tikina. Ke me vakabibitaka na kawa iTaukei ena bose ni yasana, meda sa lotu tale mada vua na Kalou. Na lotu oqo a cabe mai, e lutu kina na iwau, boka na lovo, oti na veikanikani, basuraki na bure Kalou, sa tara na valenilotu, ka ni rarawa na kawa iTaukei, sa vakanadakuya tale edaidai, sa tubu mai na veitovo lelevu tale eso, sa tubu tiko edaidai, sa sini rawata na matanitu, sa sini rawata na vanua. Era sa rai mai ki na lotu, meda tua keda na tamata lotu, meda vakadinadina bula, meda vakacila rarama tale mada e Viti, me seavu yani na butobuto tu oqo. E rawa ya, kevaka eda sa lotu vua na Kalou. Emeni. Sa tu cake. Yalovinaka kevaka e tiko na malumalumu ena bogi nikua. O iko sa segasega mai ni dau lotu. Sa nomu na itukutuku oqo. Se o sa beca tu beka na lotu, nanuma tiko ni sini dua na ka o sa rogoca na kena ivunau nikua, na kena bibi na lotu. Ra vakayadra tiko na gone me ra vakatotolo i koronivuli. Don't be late. Wake up, wake up, wake up. Come on, have your bath, have your breakfast. Go to school, don't be late. But on Saturday morning, for masumasu, you don't wake them up. Huh, Gina? Sunday morning, you don't wake them up. Laivi ira tu ga me ra moce. Cava o sa via tukuna? Cava o sa via vakaliuca? Cava o sa via vakaliuca, ta, na? Mo sa biuti ira tu na gone qo. Sa veisau na Viti qo. Ke dua na iwali ni leqa e tu qo, sega tale ni dua na ka, na lotu. Lotu. Kevaka o iko e dua e tiko na malumalumu, sa sega soti ni dua tu na ka vei iko na lotu. Sa mate e lomamu na dau lai lotu, sa lotu ga vakarairai. Gauna ga e dua kina na kena rogo levu, na qai toso tu. O iko sara ga au vunauci iko tiko ena bogi nikua. O iko mo lako mai ke. Rawa ni vakavouya nomu bula na Turaga ena bogi nidai. Au sa sureti iko mai. Otioti ni bogi. Bau lotu. Lako mai. Lako mai. Sa vakabibitaka e levu cake na ka, ka ni vuravura oqo. Sa vakamamadataka na lotu. Ke sa mate tu e yalomu na daulotu, sa sega na lotu vakavuvale, sa mate sara ga vei kemudrau ta kei na, na lotu. Lako mai, lako mai. Kauti ira mai na luvemu. Lako mai. Lako mai. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua na wekaqu. Lako mai. Qo sa dua noda malumalumu levu na tamata vakabauta. Sa sega ni via qarava tiko vakavinaka na Kalou. Lako mai. Kauta mai nomu malumalumu qori vua na Kalou. Lotu nei Jisu. Ni maroroya. Se lotu cava o lewena, vakamareqeta. Kua ni vakamavoataka. Sa levu na caca ni yaloda ena loma ni lotu eda lewena. Ni kakua ni basuraka tiko na lotu nei Jisu. Na lotu o lewena qori e sega ni noda. Sega ni noda. Lotu eda lewena tiko qo e nei Jisu. Maroroya. Vakamareqeta na isolisoli ni Kalou vei keda. Meda lotu ka da qarava na Kalou. Sega tale ni dua na misini ni veiqaravi meda na rawa ni raica kina na sala ki na matanitu vakalomalagi. Na lotu duadua ga sa misini bula. Meda curuma mai, meda mai lewena, me rawa ni dusimaka vei keda na sala ki lomalagi. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Vakayacora nikua e dua na vakatulewa. Kevaka sa takali, sa seavu, sa buawa tiko vei iko na sala ni nomu dau lotu vua na Kalou, me sa lako vua nikua. Lako vua nikua, e nona na lotu. Koya e tagica tu me qaravi koya o Viti. Meda lotu vua. A cabe mai na lotu. Vakararamataki Viti. Da vakacabera tale mada e Moturiki na lotu. Me rarama na vanua oqo. Me sereki mai na kaukauwa ni tevoro e vuqa. Me sereki, ia meda lotu. Ciqomi Jisu. Koya na itaukei ni lotu. Na qai rawa ni veisautaka na nomu bula ena bogi nikua. Ciqomi Jisu ena bogi nikua. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Me nomu edaidai. Me nomu edaidai o Jisu. Me nomu nikua na wekaqu. Koya na qai buli iko. Lako mai vua ena yakavi edaidai. Ciqomi Jisu me nomu ena bogi nikua. Nona na lotu. Me nomu. Kaci Jisu. Tagici Jisu ena bogi nikua na wekaqu. Jisu. Cavuta na yaca i Jisu. Masuti Jisu. Sureta me nomu. Jisu, noqu Jisu. O, haleluya. Jisu, cavuta na yacana. Koya oqo e nona na lotu. Koya tale ga na veisaumi vei keda. Ko ni sa noqu. Au sa nomuni. Vakadua tale. Cavuta na yaca i Jisu, masuta, kaciva. Na yaca talei, na yaca i Jisu. Jisu, Jisu. O. Haleluya. Cavuta na yaca talei qo. Yaca mana, yaca kaukauwa, yaca ni bula. Noqu Jisu. Ciqomi koya me nomu ena bula. Cavuta Jisu. O, haleluya. Yalataki iko nikua. Ko ni sa noqu. Au sa nomuni. Haleluya. Ko ni sa noqu. Haleluya. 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 Isa na wekaqu. Kevaka sa vakila tiko na malumalumu, sa yali mai na nomu gumatuataka na lotu, sa tovolea mo veisau nikua. Sa rogoca na kena ivunau edaidai. Sa vaka eda vakabecabeza mai, eda qai kila tu nikua na kena yaga. Sa yalataki kina na ka ni bula oqo kei na ka ni bula sa bera mai. Sa vakasinaita tale mada na valenilotu. E vakadradra ira, da sa toso ki valenilotu. Da qarava na noda Kalou. Masu vata kei au. Turaga Jisu, ni vosoti au. Au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakadinadinataka na noqu malumalumu. Au sa vucevucesa na lako i lotu. Au sa qarava tale e vuqa na ka. Ni vosoti au. Au sa vakavinavinaka ena nomuni vosa ena bogi edaidai. Au sa yalataki au vei kemuni edaidai kei na veisiga ni mataka. Au sa na dau lako i lotu meu qaravi kemuni. Niu sa vakadinadinataka ni na cava na bula i ke, au na lai lotu tiko ga e matamuni. Ni vakavoui au, ni vakaukauwataki au ena bogi edaidai meu sa lotu vei kemuni. Emeni. Kemuni saka na Kalou, levu na lotu sa tu qo e Viti. Ia sa neimami malumalumu, mami sa segasega ni dau lai lotu. Vakavinavinaka ni sa vunautaki rawa vei na gone turaga na Ratu kei na nona lewe ni vanua, mera kila ni a rarama o Viti ena vuku ga ni a cabe mai na nomuni lotu. Ke na vinakati me tarovi na maruana, Bukete Dole, Nakucu, Sarayaloyalo ni Veiyacovi, ke vinakati me tarovi kece qo na sinai ni valeniveivesu, sinai kei Saint Giles, ia me mami sa lotu ga vei kemuni. Na lotu oqo ena qai tababokoca, moku mate vakadua kina na yalo ni butobuto e curuma tu na vanua o Viti. Na mate e gaunisala sa qai kaukauwa cake ga. Turaga na neimami Kalou, o Viti me lotu tale vei kemuni. Ia me sa tekivu yani e Moturiki vei ira na gone turaga na Ratu, me qai tara yani na veivanua tale eso. Vinaka vakalevu Turaga na nodra sa cabe mai vakayauyau ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu ni sa tu ga ena yasa ni nodra koro na nomuni vale, mera qaravi kemuni kina, mera waqaca na icabocabo ni soro na nodra veivuvale, baleta mera kalougata kina sautu kina na vanua. Ni rokovi dokai na Kalou, ni liutaki keimami, tuberi keimami tale vakadua ena gauna vou, na ilakolako vou keimami sa na lako kina oqo. Keimami sa yalataki keimami vou tale ga vei kemuni ena yakavi nikua. Keimami sa na lotu vei kemuni. Oqo saka na masu e cabo vei kemuni Jiova. Sa cabo tiko ga na masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vinaka. Dua e soli bula vou nikua. Lako i sana ya. Ke dua e soli bula vou. Laveta na ligamu, toso ga, toso ga, toso ga, toso ga. Tou sa watch mai sana. Vaka ga na veibogi, o iko kalougata. Dua e soli bula vei Jisu nikua, o iko sa kalougata. Dua sa qai lako mai nikua, lako i sana ya. Kila ni sa levu sara. A sivia na drau era soli bula i ke. E Moturiki ga. A dua na ka talei. Ia, kevaka eso e sova tale tiko, toso sana, toso, kunea madua. Kunea madua, nomu bogi vinaka nikua. De o a vuni tu mai na veibogi kece, sa otioti ni bogi nikua. Otioti ni bogi nikua, lako, toso sana. Toso, toso, toso. Toso, au kila ni vo tiko eso. So sa qai